Domingu, dia 30, tinan ida tan, atu relembra ba ita hotu katak iha 99, dia 30 de agosto, povu ho korajen tebetebes, reziliénsia maka'as, hasoru violénsia, hasoru mate, hodi bá vota ba ita-nia ukun-an. Tanba ida-ne'e, 24 anos liu tiha ita hetan restaurasaun ba ukun-an, ita sei iha prosesu hadi'a nafatin instituisoens Estadu nian, hodi nune'e ita bele responde ba mehi povu nian bainhira durante tinan 24, terus tebetebes, mas la hakiduk hodi hetan ukun-an. Ita baibain dehan katak povu terus ba ukun-an, la'ós atu hetan bandeira ida, la'ós atu hetan inu nasionál ida, la'ós atu hetan prezidente, governu, parlamentu, tribunais, maibé atu oinsá Estadu ne'e haka'as an hodi saida de'it mak deside bele hamenus nia terus ohin loron nian mós. Ida-ne'e seidauk hotu, ami loron hirak ne'e servisu ho instituisoens sira hotu, hodi haree katak atu tau osan tenke iha planeamentu didi'ak, haree ba saida mak halo tiha ona seidauk hotu karik, haree ba kbiit atu halo maka ita uza tan osan karik, buat sira-ne'e hotu. Ohin, atu ko'alia kona-ba fundu petrolíferu, governadór Banku Sentrál iha ne'e, hamutuk ho finansas, iha ne'e membrus do governu sira, prezidente autoridades munisipais sira mós iha ne'e hotu, hodi bolu atensaun ba ita katak iha fulan ida-ne'e, loron tolu tan, ita selebra, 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 se la'ós ho festa boboot, selebra intelektualmente loron ne'ebé eroiku tebetebes, hodi ita-nia povu bele bá tuur, hodi duni tiha inimigu ne'ebé mai okupa ita-nia rain, halo ita terus, mate, rihun, atus ba atus. Tanba ida-ne'e, husu mós ba komunidade tomak atu haka'as an hodi hakiak pás, hakiak dame, hodi ita bele la'o ba dezenvolvimentu ho di'ak.